Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавирус ернӗ 52 ҫынна тупса палӑртнӑ. Чирлисене пулӑшма 11 медицина учрежденийӗнче вырӑнсем йӗркеленӗ. Психологсен сӑмахӗпе ҫынсене ытларах чир ертме пултарасси хӑратать. Ҫавна май вӗсем хӑйсене обществӑлла вырӑнсенче яваплӑрах тытма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку вӑл пӗр енчен лайӑх. Ҫав вӑхӑтрах ытлашши пӑшӑрханни, хӑрани сывлӑха ырӑ витӗм кӳмест. Лару-тӑрӑва тӗрӗс хаклама та чӑрмантарать. Тӗслӗхрен, юлашки вӑхӑтра чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсене тухтӑрсем килте сиплеме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах нумайӑшӗ ҫав-ҫавах стационара, вирус хуҫаланнӑ ҫӗре лекесшӗн. Шупашкарти иккӗмӗш больницӑра ковидпа аптӑракансем валли 135 койка хатӗрленӗ. Халӗ ку вырӑнсене пӗтӗмпех йышӑннӑ. Пӗрремӗш пациентсене ҫак канмалли кунсенче кӑларма палӑртнӑ. Тӗп тухтӑр ҫумӗ Марина Куприянован сӑмахӗпе ӳпке шыҫҫи 25 процентран ытла пулсан, ҫав вӑхӑтрах шала кайнӑ чирсем тупса палӑртсан кӑна ҫынна сиплев учрежденине вырттараҫҫӗ. Ҫав 40 ҫултан ытларах и 65, 70, 75, 77 ҫулхи. Вот пирӗн уйрӑм, пирӗн отделенинче халӗ самый асли 77 ҫулта. Самый ҫамрӑкки 38 ҫулта. Сыватас шухӑш, хӑвӑртрах ура ҫине тӑратас килет. Вӗсем питӗ йывӑр выртнӑ чухне хамӑр та, мӗнле каламалла, хамӑра та япӑх туятпӑр ӗнтӗ. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, юлашки ҫур ҫулта вӗсем коронавирус чирне сиплеме вӗренсе ҫитнӗ. Пур медицина ӗҫченӗ те ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Ытла хӑрама сӑлтав ҫук теҫҫӗ специалистсем. Сӑмах май, Чӑваш Енре ятарлӑ шанӑҫ телефонӗ ӗҫлет. Енчен те сире тӗрлӗ шухӑш канӑҫ памасть пулсан, психологсем тата психотерапевтсем яланах пулӑшма хатӗр. Вӗсем патне 8 800 100 49 94 номерпе шӑнкӑравласа ҫитме пулать.